xyoo os. Ces tseem los kuv qaib. Peb yuav mus kev deb ces yuav tau los khwv ntim su kev qaib na. Tus qaib mas nkauj kawg tiag. Tub ntiav na, tub ntiav, khwv noob los. Ntiav. Kuv muaj na yam ntawd kuv ces coj los ntxig. Kuv koj ntiav ntau ntau na. Khwv mloog kom ntau yom. Kuv kom ntau thiaj paub tias yog tus loj no. Muab cov qe koj tshev, muab ob lub qe koj tshev. Thib ob, ntim ib tug rau es nyab thiab Ntaj Neeb nkawd thiab na, rau qhov tias nkawd pais tim ub ces tsis muaj tsi rau kuv ces tsuas ntim lawv ib pob su rau nkawd xwb. Yog tus dub rau nkawd los? Tus dub rau nkawd. Nplooj tsawb mas. Mas koj nyob kuv mus na mog. Tsis muaj lub yam los. Tus qaib no. Tus twg mus tug ib tib, tau pais tim ua nej lim su kuv. Ntawd, ua twb txog kuv tib ces mam li, peb mam sawv daws mus, mus tsheb peb mam sawv daws mus, nej mam mus xa kuv na yom. Ua tej zaum tsis ntev no xwb ho. No yog me thiab. Ob hnab mov su. Hais, ua zoo, tam sim no ces peb tuaj txog ntawm Mees Khu Nyom. Ces peb kuj tseem tos niam dab laug los thiab ces peb tuaj txog no, yuav tso puag nram no nej saib. Ub, tam sim no nyuam qhuav yog 8 moos xwb na. Tso tom no nej saib. Peb txog ntawm qhov lawv tias Mees Khu Xiav Khuam yom, ces lawv kuj ua ib qho chaw thaij duab rau ntawm no rau tib neeg tuaj thaij duab saib. Puag nraud nkauj tiag tiag, tshav kub kub thiab. Peb tuaj li zog ces huab ho pawv tag. Zoo nkauj tiag tiag. Ub, tshav kub kub li, ntsia tsis taus li. Tso no nej saib. Ub, ntawd. No puag tim yog, niam puag tim tej tim yog dab tsi ne? Suav ua dab tsi ne, ua fais fab los? Puag nrad thiab yog puag tim no. Suav ua hauj lwm. Peb yuav hla tej roob tej hav no rau puag nram ub. Vias Cas ces mus nkaum kawg cov roob no ces mam pom Vias Cas na. Yog thaum los pem los nram Vias los rau pem xeev ces los kom ntab plaws cov roob siab tshaj plaws ces kawg nkaus cov roob siab ces thiaj li txog Xeev Khuam. Tsis yog thaum ib peb ntag. Puag tim yog teb zaub nyuj los yog teb nplej na los? Niam daim loj loj puag tim yog teb nplej teb zaub nyuj. Ub, loj tiag tiag os. Txhob tuaj yuav txiv cov Hmoob puag tom no ces ua teb deb mus ntag. Nej saib txoj kev os. Txoj kev ces los puag pem no los yom, puag pem qhov no. Ti nkaus puag nram no rau puag tim qhov chaw lawv ua si, ua fais fab, Suav lawv ua fais fab. Koj los thaij pub ncaim ko, pub thaij. Thaij cas nws lub no los. Twb nyiam ne. Koj mus lub muag me, koj mus lub muag me thaij kom pom loj sav hos. Koj mus lub muag me me tsev ntawd na, es kom nws pom, pom ko taw thiab, pom. Thaij kom pom ko taw kiag, es pom siab siab. Tsis yog. Kuv niam yog. Mus lauj, pauj lauj, mus xa tim tshav nyob hoom mas. Thaum lawv ces los nyob so. Peb tuaj mus ob lub tsheb, ob lub tsheb no. Suav. Suav tag tag no. Kuv lam hais hem nej xwb, nej peb coob kawg os. Hais hem xwb mas peb coob kawg. Nws kom dej na. Ub, tus dej no haib haib os. Lawv tus dej toj pub pem, pub pem toj siab los. Cov txiv maj phuv, txiv maj phuv mas ntau tiag tiag. Ncw tiag tiag yom. Na, da dej tas muas na. Dej txias txias. Ces peb rov qab los dua qaib qaib yuav noj mov. Lawv nqa qaib ntaum no nej kuj muaj ib tug ncej puab, kuv ua niam nkauj nyob tshiab os. Tsis tau noj ncej puab. Ob tug no vas nqa qaib tshaj. Lawv muab nej cov nqaij qaib thuav seb ntxim qab dhau. Kuv twb ntim ib pob kawg kua txob na. Nyob hauv pob mov, nyob hauv hnab txaij, nyob hauv hnab txaij. Es twb nyob ntawd, nyob qhov hnab yas na. Kuv zoo txawj os, maj mam. Peb cov mov no ntxim qab tiag tiag. Noj li cas no. Peb noj mov, cov nqaij qaib. Pliag peb noj peb mam los tshais os. Noj mov lawm, nqaij qaib mas ntau tshaj plaws li. Tus dub koj ntxim qab dhau. Tus koj ntxim qab. Noj mov tag ces peb ho los mus txog ntawm lub tab laj lawv muag puv luj ntau, ces yuav los saib seb puas muaj puv luj yuav coj mus tob cov nyob nram Vias. Nej muaj kab tsib nyob sav, yuav kab tsib mus noj xwb os. Puas qab zib na? Ib lub puas tsawg nyab? Ib lub li cas na? Peb lub 50. Ua tseem kim tshaj pem peb yuav pem yom. Lawv muag kua txob, muag suab thaj. Suab thaj twb tsis xias. Ntxim txhais, ntxim txhais twb muaj. Cov no li cas? Cov no plawv tsi? Plawv vas leeb, plawv kav theej. Cov no yog cov plawv cog noj vais. Cov no iab iab los? Ib pob 20, pob loj no ne? Pob loj 80. Ib pob no, ib pob tsawg phav? Muaj tib pob. Tsam ntev ntev. Ib pob tsawg phav? Pob 20 phav ntag. Ces kav liam pob no mas tsam laj laj tos. Ho tsis tsawb ne? Ub, tsis tau siav. Cov no txog nrad siav tas. Txog twb noj ne. Noj ces thib no tiag, thib no twb noj. Ces koj them pais. Siav zoo noj kov koj. Qhov koj tsis tau them los? Tsuas qhov koj. Thib no twb zoo noj thiab, ib chim ces zoo noj lawm. Twb siav lawm. Cov tsis tsawb no ces noj li no, koj cia siab zog no ces muaj muaj lawm na. Ib thib puas tsawg phav na? Thib 20. Thib no 20 phav los? Thib no los ib yam 20 ib yam. Tsam puas tau siav mas. Siav mas, koj tev kiag ib lub noj lawm mas. Yuav thib no mas. Yuav tsis tsawb thiab yuav khoom noj khoom haus. Muaj puv luj kim kawg nkaus. Saib tom no tag. Nej yuav tsawg lub os puv luj? Niam, nej yuav tsawg lub na? Ha? Plaub lub los yuav ntxiv mas. Yuav ib qho ntxiv, xav peb lub ntxiv mas them nyiaj. Mus yuav cov me me tod laib kawg. Ha, puv luj mas ntau tiag tiag. Raj rhuv tab sis mas lawv muag kim kawg cov puv luj no. Ub, kub dhau li os. Toj tas lawm. Puv luj ntau tiag tiag, tshav kub dhau os. Niam, koj yuav tau koj los? Koj lub 10 phav, yuav rau koj los? Tus no lub 10 phav los? Cov ua pawg kiag mas. Cov ua pawg kiag mas niam. Ub, dhau, puv luj ntau tiag tiag li lawm, tab sis mas lawv muag kim kim tag kev li. Koj ntsuab heev ua. Cov lub 10 phav. Ces peb ncaj qha peb tsis ntse li, ncaj qha kom mus txog ntua Vias Cas yom. Kuv phua ib lub mas los. Ib xeem, ib xeem, tshuav ib lub, tshuav ib lub ces saib puas phua ib lub. Lub ntawd, lub daj koj ne, lub muaj tus tes koj sab tod. Lub puag tom no. Koj tim qab mas coj mus ces yeej daj os. Niam muab nyob no. Sov sov ces yuav puas lub na. No ces peb rov qab pais lawm, yuav puas lub tau tag ces yuav rov qab mus tod lawm. No ces peb mam sib ntsib nyob rau Vias Cas. Ub, sov tiag tiag nyob sab nraud. Hauv no ces ib nyuag txias zog, hauv sab nraud ces sov tiag tiag. Ces peb mam li sib ntsib dua.